Sithi happy birthday, tata. Amen. Ngibulise otata uTM noma uTM. Ngibulise otata bonke abefundisi abavangeli. Bonke otata abakhulu noma abakhulu. Ngelihle igama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Ngibulise otata bonke nomama. Ngelelodwa igama lenkosi yethu Yesu. Amen. Ngibulisa abazalwane, ngibulisa odade, ngibulisa uSunday School ngolwango olungcwele. Amen. Hallelujah. Safumana izwi kwincwadi kaMateyu chapter 24 nakincwadi yeGenesis chapter 1. Andingo nobunye. Christ. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Ngoba yehla indoda kaThixo, malibongwe igama lenkosi. Isuke eKanana yehla ibheka eYiphutha. Malibongwe igama lenkosi. UThixo wabe ethembisile, ethethile ngelizwi esithi, Abraham, ndizamnika unyana ozoba lilifa lakho. Amen. Haleluya. Uthi unyana wakho uza kuyazalwe kuSarayi. Amen. Haleluya. Kodwa Abraham xa ejonga isimo sakhe, abuye ejonge nesenkosikazi, abone le nto angeke ikwazi ukwenzeka. Haleluya. Wathi uThixo, Abraham, phuma phandle ujonge ezulwini. Xa ejonge ezulwini, wathi, ndibona inkwenkwezi. Uthi uThixo, yeba njani inzalo yakho? Haleluya. Uabraham wajonga umzimba wakhe, wajonga iminyaka yakhe, wahlukuzela enhloko, wangena ngaphakathi ententeni. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Wabuya uThixo, haleluya, wathetha noSara. Amen. Wathi, nawe igama lakho liyashintshwa, awuzaba sabizwa ngokuthi nguSara, uzaba nguSarayi. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Amen. Usho ukuthi zaba nguSara, unina wenyaphalala okanye inkosazana. Haleluya. Aba bantu ababodwa. Amen. Kodwa isimanga, malibongwe igama lenkosi, kanye wona ebheke eziko okanye nanko omnye utata usebuhlanti wesesigusheni ebezitomeni, xa ephaza inkosikazi ambiza athi Sara. Amen. Haleluya. Nomnye xa ephendula ebiza inkosi yakhe, haleluya, athi bawo uAbraham, akasathi Abraham. Haleluya. Babaleka ommelwane, wathi, mmeli, umvile, uyivile into eyenzekayo bathi kwelaa khaya? Amen. Wathi omnye, hayi, andiyivanga. Wathi, heyi, uzukuhlala umamele xana bebizana aba bantu abananonyana. Haleluya. Kodwa nasi isimanga, ndiphi isimanga? Indoda ithi xa ibiza umama, mama wenyaphalala. Nathi inkosikazi xa nibiza umyeni, ithi yise wendiphane. Ethi ngaba yintoni liyenzeka kwa-Abraham? Bathi abanye, hayi, yonke dom. Haleluya, haleluya, amen. Base bese abanye abantu bathi, hayi tata, udinga i-counselling, kodwa ngoku sizile. Akabacelanga, kodwa bathi sizile, sizofaka i-counselling inkani, sizocounselisha. Haleluya. Wena nguye utata wendiphane, ungu-Abraham ongenamntana. Wena Sara, unguSara ongenamntana. Please stop this madness. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. I'm sure noba wayesedoubt inkosikazi, eqonda ibingaba yotata noba ngayisishiwe uterdombo. Haleluya. Wema, wamphike, wama, waqiniseka utata lo wabembiza ngegama uThixo athi makambize ngalo. Haleluya. Ngoba xa uThixo ethewe, akekho nothi hayi. Naxa uThixo avulile, akekho umntu onamandla wokuthi avale. Haleluya. Athi umhlabeleli, ukuJehova evula iminyango, akekho ongavala. Amen. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi, ngoba uThixo umkhulu. Haleluya. Ngoba xa unothi, Thixo, vula umnyango, haleluya, uThixo akazukwazi ukulivula njengam nawe, ngoba uza kuncothula wonke kunye nemikhubasi, ungabe sakwazi ukuvaleka. Amen. Haleluya. Mighty Jesus. Behla abantu, haleluya. Jesus. Ngexesha lembalela bayeyiphutha. Xa befike iyiphutha, waqonda uSara uyathuthezela. Afika. Lwam ukholo kuye. Jesus. Amen. Wathi uAbraham, Abraham, nawe sowuthatha uHagare. Jesus. Haleluya. Ngoba mna ngiyazibona ndigugile, angeke ngikwazi ukuba nabantwana. Hey Nkosi yami. My Jesus. Kanjani isithembiso? Haleluya. Amen. Amen. Wathi unozala. Wathela ixesha lidlulile. Angeke ndingasazala. Amen. Amen. Jesus. Jesus. Hallelujah. Wathi wazijonga wazidelela. Jesus. Amen. Wajonga abanye omama, wabajonga ngapha, wabajonga ngapha, wajonga yena, wema wazidelela, wathi I will never make it. Baninzi abantu abamileyo bajongajonga ngapha nangapha, babe basijonge bahlukisele intloko, bathi mna I will never make it. Amen. Haleluya. Maninzi namabandla. Amen. Afike ema ajongajonga abona ngapha kusetyenziswa nathi ziye ajonga ngapha siza salila sithile ajonga afike ahamba neemillion zabantu ngapha, bahamba neemillion zabantu bena bazijonga bengabasihlukuzela inhloko. Jesus. Bazidelela. Hey. Bathi we never make it. Hallelujah. Hallelujah. Thina sakhiwe. Phezu kwesisekelo. Thina sakhiwe. Sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli. Thina sakhiwe. Phezu kwesisekelo sabapostoli. Kanye nabaprofethi. Awujonga ummelwane wakho. Ya. Jonga ummelwane. Hamba ngesandla. Glory to Jesus. Ithi mmelwane. Wena ngobuyela umva. Ya. Wena nguyonikezelayo. Ya. Thina sakhiwe. Phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Uthi awubuye. Awubuyela umva. Hallelujah. Uthini? Jesus. Wathi hayi ke nkosikazi, xa utsho njalo sasenza isicelo sakho, ndiyasamkela. Wathi hayi, masithathe isitakazana esi. Basithatha bamkanaso. Nkosi yami. Haleluya. Walibonga igama lenkosi. Athathe indawo wazalwa Agare. Amen. Oba ezelwa Agare wabuya wakhumbula uSara. Andiyazi uba wavuseleleka okanye kabuyi. Xa esithi uSara kuAbraham, Abraham ayibo. Mndululu Agare. Haleluya. Kunye nonyana wakhe. Haleluya. Jesus. Amen. And uAbraham ke ebeseziqhelanisile nesimo esi. Haleluya. Kodwa ngoku wafikelela kwinqanaba okanye kwisigqibo esibuhlungu. Haleluya. Sokuthi mabehlukane nento ebeyithanda. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. And then for uThixo azalisekise idinga lakhe, fanele sehlukane nezinto esizithanda. Haleluya. Wakhala yaba sisijulini, yaba sinhliziyo esibuhlungu ezophukayo. Haleluya. Kwaze uThixo ethethile, ebuzwa Abraham, uThixo uthini? Wathi uThixo yenza njengoba esitsho. Haleluya. Amen. Haleluya. Zininzi izinto abanye abazibambezele ngazo, becinga igama zizinto eziyinto okanye zabasempumelelweni okanye zabasezulwini, kodwa ziyababambezela ekukholweni. Amen. Haleluya. Jesus. My God. Ngoba kubuhlungu emjulweni nohlukana nale nto nehamba yakho. Haleluya. Amen. Amen. Njengokusho nomtsha Jesus. ukuthi ihlukana nento ezimbi. Haleluya. Jesus. Uma ekungcoleni. Amen. Haleluya. Uqala ube buhlungu ingozi. Glory to Jesus. Haleluya. Ngoba kukho izinto afike wazimise enhliziyweni yakhe, wazenza unumber one. Jesus. Haleluya. Amen. For uThixo ukuthi azalisekise elakhe idinga, zikhona izinto ekufanele zihambe. Haleluya. Yonke into ebambezela uThixo fanele iboshwe. Yonke into ebambezela ekholweni fanele iboshwe. Yonke into ebambezela umoya uyingcwele ukuthi angakusebenzisi. Jesus. Akunandaba noba yi-boyfriend noba yi-girlfriend. Haleluya. Nekebangela qale ndiphoxele, ibangela ungatyi ekhaya, uzuzigulise, mayiboshwe, mayiboshwe. Jesus. Haleluya. My God. Abambezela. Haleluya. Amen. Ugxotshwa kwabo lazalisekisa idinga. Masifunde kuMateyu chapter 24 verse number 57. Matthew chapter 24 verse 37. Isihloko, phaphani. Verse 37. Ke kaloku njengokuba ibinjalo imihla kaNowa, koba njalo nokufika konyana womntu. Njengoba kunjalo kwimihla kaNowa, kuyaba njalo ngexesha azobuya ngalo uYesu. Amen. UNoah was the one man. Bekhona abantu besebenzisa iraki, benento zabo, kodwa uNoah wama yedwa. Jesus. Jesus. Haleluya. Igcwele imimoya yamanzi. uNoah waba yedwa. Hallelujah. Wathi, "Let God be God and man be man." Hallelujah. But Jesus. Kuyaba njalo nangazo ntsuku zokuya kwakhe unyana womuntu. Kuba njengokuba babesithi ngemihla engaphambili konogumbe, badle, basele, bazeke. Yayilento yenzeka ngoku. Bayanxila, kwenziwa yonke into, kuyashakwa, yonke into nje yobumnandi. Haleluya. Nabanye bayihlabelele begojigoji, baliphuma inkonzo, bahambe baphathe ibhotile. Haleluya. Jesus. Amen. Jesus. Kwada kwayimini awangena ngayo emkhombeni uNowa. Lalithe exactly ela xesha. Glory to Jesus. Haleluya. Ububi babuzele izwe lonke. Jesus. Nenyani ngesashunyayelwa. Amen. Ngoba lithi izwi likaThixo, uThixo wabona uNowa yedwa ilungisa. Bengaqondanga, wada wafika unogumbe, wabakhukhulisa bonke. Bengaqondanga. Haleluya. Abantu besikela ixesha, athi omnye, "Hayi, nakuziyeka zonke ezinye izinto, kunyaka ozayo magqibeze lona unyaka wodwa." Haleluya. Abanye bathi balinde lena nalena nale. Abanye bathi, "Hayi, ndifuna xana senditshazoyeka izinto, xana senditshatile ndinomzi." Haleluya. Kodwa ngequbuliso. Amen. Ngequbuliso. Haleluya. Walethu nogumbe. Haleluya. Ngoba yenziwe inqanawe, yakhiwa, washumayela uNowa 100 years yonke, okeshumayela, esakha umkhumbi, echazela abantu ukuthi, "Hey, unogumbe uyeza." Bema baphikisa abantu, bathi, "Hayi xhele, uyaphosisa kodwa ngokanye Jesus. ushiywe lixesha. Le nto yinto ethethwa ngutatomkhulu wakho uMethusele, zange ide yenzeke. Wena uyaphinda, uyaqhubekeka nangayo ngoku." Haleluya. Malibonge igama leNkosi. Lithi xa iqala ukuna imvula, zange banake, kodwa xa bebone nantsi iyanyuka, glory to Jesus, haleluya, baqala abanye banqonqoze. Malibonge igama leNkosi. Bezo sibani kaNowa, sibani, sivulele. Nkosi yami. Beza nabanye, "Khwenyana, vula." Jesus. Beza nabanye, "Tatomncinci okanye malume, vula." Haleluya. Wabe sithi uvaliwe. Amen. Haleluya. Namhlanje ke sisacengwa. Glory to Jesus. Haleluya. Izwi likaThixo lithi ombi makashiye indlela zakhe zobubi. Haleluya. Malibonge igama leNkosi. Sinikele ngemizimba yethu ibe lidini elikholekileyo kuye. Haleluya. Ngoba umvuzo wesono ukukufa, kodwa sona isipho sikaThixo sikuphila okungunaphakade kuYesu Kristu. Haleluya. Lithi ilizwi, yanemvula, nemithombo yangaphansi yaqhabhuka. Jesus. Haleluya. Umhlaba wonke wazala amanzi. Jesus. Amen. Haleluya. Athi uJoel chapter 2 verse 28, kuyakuthi ngomhla yokugqibela ndiwuthulule umoya wam Amen. phezu konyana neentombi zenu, baprofete. Haleluya. Amadoda enu amakhulu abona imibono, aphupha amaphupha. Haleluya. Sikwelo xesha. Malibonge igama leNkosi. Izinto uThixo azityhilayo, utyhila izinto ebezifihlakele. Lezinto ezenzekayo zizinto ezingakhange zenzeka. Amen. Haleluya. Andiyazi ningaba ngowuphi umqondiso wena ulindeleyo ozachazela ukuthi uYesu uyabuya, ngoba mna ndisadinga omnye umqondiso. Seyibonakele, yenzeke yonke. Hallelujah. Mighty Jesus. Kasifunde lapho ku verse 19. Yeha ke abamithiyo nabanyisayo ngaloo mihla. Yeah. Abamithiyo nabo bancancisayo ngaloo mihla. Haleluya. Amen. Malibongwe igama leNkosi. Chapter 25 uthi yakukoteni yamantombazana amanye amahlanu ayizingqondi amanye amahlanu ezizidenge eziziyazo. Amen. Haleluya. Amen. Yeah. Abo bakhulelweyo nabo bancancisayo. Haleluya. Utsho njani uThixo xa esitsho Jesu? Haleluya. Eyake abo bancancisayo. Amen. Abo bancancisayo ngaba bamileyo bashumayelayo banikisa izwi leNkosi. Abo bakhulelweyo ngabaphi? Abo bakhulelweyo ngabo bazele izithembiso. Bathi hayi namhlanje ngayoshumayela enoporidi. Adlulule namhlanje angafike enoporidi. Athi saya ngolwesine afike ngolwesine angafike enoporidi. Andithi ukhulela umbono. Glory to Jesus. Hallelujah. Nabo-ke bacacisayo. Abo bashumayelayo nabo bafundisayo. My Jesus. Ithi incwadi kaJohane. John chapter 15. Uthi heya nina abamithiyo nani bancanisayo. Hayi nokwalapho. Lithi thandazani intsabo yenu ingabikho busika. Haleluya. Ingafiki ebusika. Haleluya. Ubusika lixesha lokugodola. Lixesha lokubanda kwabantu. Haleluya. Amen. Lithi yake abo bashumayelayo mayingabafikeli bebanda. Haleluya. Ingabafikeli ebusika. Nabo bakhulelweyo ingabafikeli ebusika. Haleluya. Amen. Haleluya. Lento ayijongelanga nabo bakhulelweyo qha. Nabo bancanisayo. Ngelinye ixesha unobangela uyakwazi nokuvela kwaba bancanciswayo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. My God. Yes. Omnye uThixo umvulele indlela yokuthi wena ndikunika okungaka ukuthi ukwazi ukunceda okanye kuhambeke totapha. Jesus. Wena ndikunike okungaka ukwazi ukuthatha apha kuyophela phaa phaya lukhona onikiweyo for uqhubekeka nokungaka ya kodwa uma umuntu abe sesikelelwe azivale iimpokotho zakhe ahlungusele intloko athi bingaba ithethwa le nto ndiyithetha ayenziwa le nto ndiyithethayo zabona kuyokwenziwa njani. Haleluya, amen, haleluya. Xana kulandwa uye selanda ibandla uyawushiyeka ungakhange udle sona ungajolanga unganxilanga. Haleluya. Uthi uYesu siqweleleni ukutheni okungasoze babiwa okungasoze kagqojozwa nesela likwazi ukuba khona. Haleluya. Kuyomnceda ntoni na umntu ukuzuza lonke ilizwe kodwa aphulukane nomphefumulo wakhe? Haleluya. Yintoni oyakuyikhupha ibe sisanelo somphefumulo wakho? Amen. Haleluya. Amen. Amen. Thandazani intsako yenu ingabikho busika. Haleluya. Ngoba likhona ixesha lokuba sebusika. Haleluya. Ngoba xa lifika ixesha lobusika uze singathi awugodola ebusika uzawugula. Uyabanjwa zizinto, uzobanjwa i-TB, uzobanjwa zii-asthma, uzobanjwa zii-fever ngoba wena uyawapretenda yaye ngathi ushushu ngexesha. Uyafika kuwe. Amen. Amen. Uthi uYesu, haleluya, fanele ukumkani bamaZulu simuthabathe njengosana, njengomntana. Haleluya. Amen. Ngoba umntana eqala egodola uyachaza, athi, "Tata, ndiyagodola," akhusele into yokombatha. Haleluya. Jesus. Sembathise ngalo omehla, Moya oyiNgcwele, Moya oyiNgcwele, sembathise ngalo omehla, usisebenzise, Hallelujah. Hallelujah. Ende futhi umntana. Hallelujah. Akekho zange ngambona futhi umntana. Hallelujah. Xana noba imoshile. Glory to Jesus. Athula sigcine. Ningathi akenzanga nto. Uma lo mntana emoshile engakwazi ukuthetha, uyakhala. Uma umntana uyamqonda ukuthi bindaba lo mntana esisikhalo ayisosikhalo sokulamba. Haleluya, sesifuna ibele. Kodwa isikhalo esi sisikhalo sokubindaba umoshile. Amen. Ufuna ukutshintshwa. Haleluya. Ngoba umntana wamosha, waqhubekeka, wahlala enjalo, wanyemezela. Haleluya. Malibongwe igama leNkosi. Uyawukhomba umzulu wotshwala. Haleluya. Bayabazi omama. Kwaba yingozi kuye leyo. Uzodibana nokulimala. Haleluya. Malibongwe igama leNkosi. Ngoba umntana ngeke akwazi ukuhlala nenapkin emoshile. Haleluya. Ngoba isikhalo sakhe siyachaza ukuthi, "Mama, ngimoshile." Jesus. Noma isikhalo sakhe siyakhala, siyakhwaza, sichaza ukuthi, "Mama, ngoba ngidinga ubisi." Jesus. Haleluya. Amen. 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 Ngoba once angakhala umntana elaphile, aphinde angakhali semoshile. Jesus. Something wrong. Congratulations. Something wrong. Naqala futhi sengakhali egodola, there's something wrong. Hallelujah. Amen. And futhi awusoze umbone umntana. Ndawo kuthiwa xa sengenele ebathroom afike whatever kanye athini, haleluya, okanye afuna usifihla, athathe ihaze azithi chu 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 chu. Haleluya. Alibonge igama leNkosi. Jesus. Haleluya. Ngoba ivumba lehaze iyofihla ukumosheka. Haleluya. Kodwa zona ii-consequences, haleluya, iziphumo zokumosha kwakhe ziza kumlimaza nangona ezifihlile yena. Jesus. Amen. Haleluya. Hayi, niyangipha abangcwele. Niyangipha abangcwele. Haleluya. Ngoba isono asifihlwa. Lithi incwadi yemizekeliso, osigubungela isono sakhe angeke abe nempumelelo, kodwa sivumayo uyohlangulwa yena. Amen. Haleluya. Jesus. My Jesus. Asifundele iGenesis sivale. Asithabathe ukumkani bamaZulu njengobomntana. Haleluya. Ngoba icilongo lizawukhala anytime. Haleluya. Malibonge igama leNkosi. Verse 2. Genesis chapter Uthi 1. uYesu xa emile ejonge abantu baseJerusalem, uthi, "Yazi Jerusalem, bendithanda ukuthi ndinibuthele nonke kum njengesikhukukazi." Haleluya. Malibonge igama leNkosi. Funda. Verse 2. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Ehlabathini bekusenyanyeni kuselubala. Amen. Hallelujah. Haleluya. Lixesha lobumnyama ende futhi nomhlaba lona wawungena form. Haleluya. Wabika wasingabi naThixo ayibi na form. Amen. Haleluya. Ayibi na form. Jesus. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobile. Hey. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Kwakumnyama. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Kathike ngumoya kaThixo. Uhle wefukame phezu kwamanzi. Jesus. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Apha efukamile kwangona ke uqala umhlaba wafomiseka. Hallelujah. Wabonakala njengomhlaba. Amen. Amen. Nomntu, hallelujah. Without uYesu, your life is not complete. Hallelujah. My Jesus. Jesus. Nathi kwezi ntsuku siphila kuzo. Hallelujah. NjengoYesu ebehambe nabafundi bakhe, hallelujah, nabapostoli. Hallelujah. Bathi abanye abantu hey bawuYesu wayebefika ngexesha okanye babesikwe xesha likaYesu. Jesus. uYesu wathi zawunithumela omnye engathi ungentla umoya oyingcwele but akazubonakala. Haleluya. Nangu uhamba neenceku zakhe ngoku. Jesus. Haleluya. But abantu basamile abakakholwa nanamhlanje. Jesus. Amen. Haleluya. Amen. Jesus. Wathi uThixo makubekho ukukhanya. Nantso ke yini. Wafukama umoya oyingcwele. Abayifukamile umhlaba wabanefomu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. My Jesus. Nathi ukuze kuvele izinto ezicomplete zikaThixo siyawadinga amandla wangasentla kamoyingcwele ehle asifukamele. Uthi uYesu bengithanda ukunifukamela njengesikhukukazi. Jesus. Haleluya. Amen. Ndeke ndabona umhlola. Once isikhukukazi siqwasika xa kuthiwa siyaqandusela. Kubekho amaqanda avelileyo. Bayazi abantu abafuyileyo bebekelana inkukhu. Amaqanda alingaphandle. Okanye lelingaphakathi kancinci laphinda aba ngaphandle. Liba semngciphekweni wokubola. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ihafu ingaphakathi, ihafu ingaphandle. Hallelujah. Yenzeka lento ngomhla we-cross night eshumayela umpostile uPawulos kwigumbi eliphezulu kanti omnye wabapostile ebehamba nabapostile ume efestileni. Hallelujah. Ihafu ingaphakathi, ihafu ingaphandle. Kwafika umasela. Amen. Hallelujah. Ngoba once ihafu bengaphandle bayathanda ukwazela enkonzweni abantu abanjalo. Jesus. Naxa kushunyayelwa nangomoya oyingcwele ewonisa abantu bona balele. Umntwana uyaphoswa zizinto. Uthi kuthetha izinto nicinga ukhola kunye nathi kanti Jesus. ende walala kushunyayelwa walala kufundiswa kusemngciphekweni wokuwa. Jesus. Andazi noba bayintsikelelo noba yoba yintoni afuna ukuthi ilali yokuba mawuwe uphinde uvuke. Jesus. Ngoba lona waba nentsikelelo. Wawa lithi izwi wafa abefile baphinda bamthandazela abapostile. Jesus. Wavuka uYuda. Amen. Haleluya. Uyafa umzalwane. Olala enkonzweni. Uyafa umama. Olala enkonzweni. Uyafa nodade. Olala enkonzweni. Glory. Uyaduda xa umntu ebelele nokubulele eklasini obulelile once uvuka kuthiwe ubuze loo nto kuthiwe he uzawuthethekele ecaleni kodwa thethwa leni. Haleluya, amen, haleluya. Uyothethwa le athethele indaba, amen. Eke ziyabonakala futhi iimpawu zomntu ebelele nomntu olalayo xa kushunyelelwa, ngoba umzalwane olalayo xa kushunyelelwa, haleluya, uba yintlupho. Amen. Ngoba wenza umzalwane aqale uba yintlupho nje yile nto ilalayo enkonzweni. Haleluya, my Jesus. Jesus. Ithi incwadi kaIsaya, "Vuka, vuka wena uleleyo, inkosi yokukhanyisela." Amen. Uzokukhanyiselwa njani ulele? Jesus. Amen. Once wacimela nje awuzubona nto ngobulele. Mighty Jesus. Angangaphakathi afukanyelweyo ngawona azokwazi ukuqandusela. Jesus. Haleluya, ukhupha iproduct yale nto ifukameleyo. Amen. Amen, haleluya, my Jesus, haleluya. Amen. Haleluya, my God. It is not by might, Zechariah, it's not by might. Yeah, Jesus. It's not by power, but by my spirit of the Lord. And angeke sikwazi ukuthi dierhan ngaphandle komoya oyingcwele. Jesus. Hallelujah. Amen. And ayililo ihlazo. Ayilohlazo lokubika indlala. Jesus. Hallelujah. Xa ulambile emoyeni ubika indlala, ayilohlazo. Ngoba ungumntana ufuna ibele. Amen. Hallelujah. Amen. And ayililo ihlazo lokukhala lokuchaza umoshile. Jesus. Ngoba ungumntana uyahlanjululwa, ufuna ukuhlanjululwa. Amen. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Mighty Jesus. Amen. uYesu uyeza anytime. Not everybody Glory to Jesus. uzawunyuselwa ezulwini. Hallelujah. Amen. Not everybody uzawunyuswa, uzawuxilwa. Hallelujah. Amen. For sure uzwi lakho uyashiyeka. Amen. Amen. Hallelujah. For sure. Namba kuthiwa kuyiwa ngapha aye ngapha uyashiyeka. Hallelujah. Wonke nongaphili le ndlela uThixo athi ngaphila, uYesu athi ngaphilwe ngaye, uzawushiyeka. And I'm definitely sure nongahlelwanga okanye ungakhange wafukanyelwa ngumoya angeke ukwazi ukuxwilwa. Hayi, my Jesus, ukuxwilwa ungenaye umoya oyingcwele. Amen, haleluya. Jesus. Amen, ngoba ayisoze imimoya emibini ikwazi ukuphila yomibini endaweni eyi-one. Haleluya, amen. Bigaba wena uzofaka ezakho izinto, umoya oyingcwele uzawuhamba teleke. Haleluya. Is either uvulela umoya oyingcwele, uyasitelekisa ezakho. Amen, haleluya. Ngoba lona ulapha ngaphakathi umoya oyingcwele, xa bebonakala uYesu nguye ozasidonsa asidonsele kuye. Amen, haleluya. Le nto ilapha ngaphakathi yiyo ezakusinyusa. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Amen. Haleluya. And ndiyarhalela futhi, malibonge igama lenkosi. And nomthandazo wami ngelo mini, amen, haleluya, ngifuna ucela ikona futhi, haleluya. Jesus. Ngifuna ucela indawo esecaleni ngikwazi ukukhupha ingqiniba. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Nditsho ngaba. Bebesithi hayi, ayisoze ibe khona loo mini. Jesus. Ndijonge naba beshunyayelwa inyani bengavumi. Haleluya. Ndifuna ujonga oomalume, ndifuna ujonga ootatomncinci, ndifuna ujonga abazalwane abakholese ngento zabo komakwabo, besithi bona ngeke behlukane nemicimbi yakomakwabo ezinyanya. Jesus. Ndifuna ikhuphele stenjenje xana linyuka ndenjenje. Glory to Haleluya. Mayigama lenkosi. Haleluya. Yona ibukeka njengento engathi ayisoze ibe khona. Haleluya. Kodwa yona iza kwenzeka. Soon. Sinyane. Kunokuba thina sicinga. Haleluya. Iyakwenzeka msinyane kunokuba thina sicinga. Haleluya. Amen. Amen. Uthi uJob, insuku zami zibalekile zandedlula. Amen. Ziye zanjengembaleki kundedlula. Jesus. Ngithi mna xa ndibala ndisithi kulwesithathu namhlanje, zona iintsuku zokuphila sezithe Friday and Saturday. Haleluya. Ulate wena. Amen. Iintsuku zokuphila kwethu zibalekile njengesigijimi. Haleluya. Zibaleke njengebaleki zasedlula. Jesus. Amen. Bakhona abantu abaplane izinto for next year na for next year February. Jesus. Hallelujah. Amen. But asiyazi into eyakwenzeka next year. Hallelujah. Even before December asiyazi kuza kwenzeka ntoni. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngoba iintsuku zibalekile. Amen. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. UYesu ngemihla yokugqibela uzawuthulula umoya phezu kwentombi nonyana. Amen. Haleluya. Oba ethulula umoya oyingcwele phezu kwentombi nonyana, beprofeta abantu babona izinto. Izawukhala ixilongo abonakale okamehlo ayambona. Nobengakholwa, nobesindisiwe, noba ngasindiswanga, kodwa okamehlo azambona. Haleluya. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Haleluya. Okamehlo ezambona. Haleluya. Uthi hambani. Haleluya. Nihambe umhlaba wonke nishumayele indaba ezilungileyo. Haleluya. Abo bathe bakholwa, malibongwe igama lenkosi, bamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, nibabhaptize. Abo babebhaptiziwe bamkeliswe idinga likaMoya oyingcwele. Amen. Haleluya. Uthi uYesu ko xa ihlangana noPetros uyababiza, uthi zani ndizokunenza ababambisi benhlanzi. Haleluya. Uthi njengoba ningababambisi benhlanzi anuzokuba sabangabo. Haleluya. Kodwa ngoku ndizokunenza ababambisi babantu. Haleluya. Funda Jeremiah chapter 16 sivaleni. Haleluya. Jeremiah 16 verse number 16. Yintoni le uYesu wayibonayo koPetros? Haleluya. Ubafumana ngaselwandle. Uthi anuzokuba saba ngababambisi benhlanzi, kodwa mna zakunenza ababambisi babantu. Glory to Amen. Jesus. Funda, sis. Jeremiah chapter 16 verse 16. 16. Yabonani, ndithumela ababambisi UThixo uthetha nabantu, uthi uthini? Uthi yabonani. Yabonani, ndithumela ababambisi beentlanzi abaninzi. Ndithumela ababambisi bentlanzi abaninzi. Beze babambise, utsho uYehova. Bese babambise. Emveni koko ndithumele abazingeli abaninzi. Uzawuthumela ababambisi bentlanzi, haleluya, bababambise. Amen. UThixo ubabonile bakhona abantu abaphile elwandle. Haleluya, glory to Jesus. Kodwa uzathumela ababambisi. Inyaniso leyo. Beze babazingele. Uthi aphinde apho. Thumela babambisi. Yabonani, ndithumela ababambisi beentlanzi abaninzi, beze babambise, utsho uYehova. Emveni koko ndithumele abazingeli abaninzi, beze babazingele babazingele. Abaninzi. Uthi babazingele. Bazingele. Ngoba bethetha nezilwanyana ebezawuthi nizizingele. Utsho ukuthi ngabantu aba bakhona basemikolombeni, bakhona basekwempe, bakhona basemahlathini. UThixo uzawuthumela. Jesus. Haleluya. Bakhona ababambisi babantu, bakhona abazingeli babantu. Haleluya. Nobuhlelele nendawo ahleli kuyo, wathi ngisebenza kamandi, sebenzela ehlathini noma ngisebenzela phakathi kwentaba, andibonwa mntu. Haleluya. Kanti uziphathile iso likaThixo libona umhlaba wonke. Baphume nabo ezintabeni zonke. Baphume nabo ezintabeni zonke. Jesus. Jesus. Nasezindulini zonke. Nasezindulini zonke kuziwe nabo. Nasezimpanteni zengqondorha. Nasezimpanteni zengqondorha. Mamela ke ngoku, wena ulinde ephi uhlobo lesayini okanye lomqondiso oluyakwenzeka? Amen, haleluya, amen. Ngoba ngelaa xesha bebengekabanjwa nix abantu abasebenzela uSathane. Jesus. Kodwa ngokuzaliseka kwedinga bayabanjwa namhlanje, bephuma kwindawo ngendawo. Wena ulindele ephi sign yokuthi uYesu uyabuya msinyane? Jesus. Amen, haleluya, my Jesus. Uthi wonke ongabuthathiyo ubukumkani bamazulu njengomntana, haleluya, angeke alidle ilifa ubukumkani bamazulu. Jesus. Sonke xana siya kuye fanele siye njengabantwana. Haleluya. Asiphakamise imingeni yawo. UYesu sibe njengabantwana. Haleluya. Xana sifuna ukuya kubukumkani bamazulu, malibonge igama leNkosi. Haleluya. YanguThixo asikasivula umlomo wokwazi ukukhala. Haleluya. Hayi ukhalela into zezwe. Haleluya. Hayi ukhalela bingaba sifuna okuthile nokuthile kwelizwe. Haleluya. Kodwa uThixo akwazi ukusivula umlomo wokwazi ukukhala, sithi, Nkosi, namhlanje sikhala kuba siphi indlala elilizwi. Haleluya. Siphi indlala kamoya. Haleluya. YanguThixo akasivula umlomo wokwazi ukukhala. Haleluya. Xa umuntu ethi ingqele, athi, Nkosi, haleluya, okanye akhwaza athi, Tata, noba athi, Mama, ndiva ingqele. Haleluya. Ngiyadinga ukombatha. Malibongwe igama leNkosi. Haleluya, amen. Yehla Moya Oyingcwele, usisebenzise, usisebenzise, usisebenzise. Ndiyathanda ke xa ndithi yabona umntu ondimamelayo xa ndifundisa akazomangala athi hayi uzawutsho yena okunene unyana wakhe. Amen. Ngoba ndibambe indawo apha azithethayo ebendike ndazifundisa nakwikradok into ezikradok uyayazi uba zeziphi iindawo bendike ndathetha ngazo. Amen. Ndathi awunawuthi umncinci uzowuthetha phakathi kuthi wrong utheni sithi thina wanyisa athi hayi kama wancancisa. Amen. Ndiyabonga kakhulu ke sibethele izandla ezinkulu. Sike samema akange simmeme phofu bendimvuthulula mna nimfundisi waza phaa eGradron kanti simeme inyoka. Amen. uJames asike washo ukuthi cela abantu kodwa inhliziyo yami ibuhlungu njani ngoba kuzathiwa ngowudini lo. Okay, that's why ngithi ndiyavuya ndinikele unyana wam uza kwenza le nto yaziyo ayifundisiweyo. Amen. Sikeleleke kuYesu kakhulu. Ngoku ke yehla kula maza, yehla kula maza, khwela emazini omoya noluntu, thatha apho umbele apho sihlale phelile yam ke indaba ke ngoku. Khona lena eGolgotha zonke izono ziyahlanjwa. Khona lena eGolgotha, khona lena, khona lena eGolgotha, khona lena, khona lena eGolgotha. Bendime apha last week. Amen. Ndibuze utata bishop egameni lenkosi Yesu. Amen. Nabo befundisi. Ubaba bishop. Amen. Amen. Hayi usuku uya siya kude mama. Omunye undixelele ukuba une-lack of defense, awukwazi ukuzikhusela, awugqoke qha iminyango engena kule gadi yewuwe lelile, so ngoku utshaba lungena ndingena ndingena. Ndibeka izandla phambi kuphela xa kugqithe yonke, because ndiboniswe amakhola amabini ncinci, so amakhola kodwa funeka uyalibona iphondo, ndithi mna iphondo lihlaba mabini mangaka. Ndiye ndanewanda ethi mancinci mos, lathi ilizwi no, nxa esilwa azawuhlala.